muwe winyi ki chako nyinka beru ni Kiryandongo ni Kiryandongo Rwot Kira ene yo chako beru the first Rwot kikunu chiki wat ki donge luo area ni maruor to donge chako dog area Kira beru Rwot mau ki dog paluo dogo la papaluo Kira be futwa tika mete ki nongo ngej ma mekwa ma kon la dit Richard Uma o kalmach ene tika mini wa I Lakwed TV man yup nyo program makiluone luet luo wati hotel Fort Beckers man kama kabero hotel madit ma ti Igulu City ma gitigi ka vor mabejo gitigi ka chama mabejo chef me gibene ti mabejo ma yodek ma gamo telebe mabe kina mara nonge iromo ke kan ana miete wa mete ki yoma menena matine kon la dit Richard Uma o kalmach futika mete ki tetu botwa lok maduong dong ke mio ar nyingaria no ni Kiryandongo Rwot Kira eno beru la paluo jo pa la bon now meno eno ni kita jo mo kene go beru kede lao ene enu meno kita chalo wana chuli wo beru iloka maka wangom wana chuli Rwot luo mamegwa mago poka gen ki lera gi ka ko mo jon ka tesuni John Rwot luo ota liele ki yigite god ngera buk ma chone tero eni liel pa Rwot luo ti te god ngera bor lera Acholi area ma lero rure rio pachuli maliel giti konu lutian pa Rwot luo mago chamo ke ki lera gengo ke te god ngara ching lera gu kobo gu bera lero gu camping lero pe karma laj maruri ti yer wario mago to bene a lero kenyu ine awe aya donka ke kenyu ubogo kar merwor mena madek ene do bogo don kwanya lu tugi madon kej don ti maraj ma cheng don rien ma peme to kwanya lu tugi don mol kere eno ka ge charo ge ngolo nam ki wang ja gi charo bu nyoro gino wego gen go ke ya lero enu kano beti kej pe pot maraj onoko ngom pa chulu chaka wakunu pian lengeno ti ugu chaka ke lera go jwato doka macha ene anwe meno obere mwaka ali bachel kimia boro kiana ki piara dek wiye piano bogo dugu lo man ma chole mwaka ali bachel mia bor piar bijwa rio eni obogo dugu kwere chero rio mwaka piar ki wiye obere kune bunyoro piano kejraj ma obogo ake kuno weko la tiena chel makeluni kuku odong kunu ka eno chako do ngolo yodo dugu chen lobo man ite god man ma umor te god moro in ma foot be subscribing Lakwed TV timbe videos maduong tika bino chika yin subscribing ikero lange en bene chi wero ne amala chen kada wan wakelo video manyen ni no duju no wan watika kero video chi ka wakero video manyen nyo manyen tibu don ni tap goyo lang bori me poiwi ni video manyen ntie ci ben ngara cheli ken joma no gino ngej makama enini chan ana foi ututal de jakamalo we will partner channels ma megwa matie kilwone Pride Africa TV ya ben subscribing ka chel kitara paluo TV man du juweng luteno pangara chel Lakwed TV local content global audience